Hola chicos, ¿cómo están? Hoy estamos aquí súper bien. Hoy voy a enseñarle mi slime. Está un poquito feo, pero está hecha con Ariel. Pero sí está lindo. O sea, tiene brillitos, pero tampoco es la cosa que... ¡Oh my gosh! No sé si lo podrán ver, pero es color marrón. Un marrón espléndido. Bueno, acá está el slime. Oh my gosh. Bueno, básicamente es este slime. Es un slime así de grande. Bueno chicos, espero que les haya gustado. Por favor, sígueme en Musical.ly, que tengo Musical.ly, y dale muchos like a mis videos de Musical.ly, corazoncitos. Y bueno, bye.